Bobby Solo Lo rivedrà Quella lacrima sul viso E' un miracolo d'amore Che si avverrà in questo istante per me Che non amo che te Allora, questo era Nel 1984 64 e 65 Nel 64 però Bobby Solo Partecipa al festival di Sanremo Cantando appunto Una lacrima sul viso Allora rimandiamo Quella era la copertina Rimandiamo e riviviamo questo momento insieme Non sapevo che Che tu, che tu, tu mi amavi mai Come me Non trovavi mai Il coraggio di dirlo Quella lacrima sul viso E' un miracolo d'amore Che si avverrà in questo istante per me Che non amo che te La sapresti fare? Aspetta, aspetta Guarda Bobby che c'è l'Aureli Che è stata una delle sue prime imitazioni Prima ancora della Berti Ti rendi conto? Fantastico, fantastico Non c'è più niente da fare E' stato bello sognare Un grande amore sincero Perché tutto quanto Complimenti, ma io sono una burlona Ma no, ma fai bene Ti ricordi? Complimenti Anche l'amica Patti Bravo Cantava un po' Passa idea Ti fa favore con te Quello stile là è vero Come cantava Patti Bravo, Riccardo? Eh, lei faceva Ma io facevo Bobby solo Facevo Bobby solo da ragazzino Nemmeno che la conoscesi, eh, Riccardo? Ma vabbè, in particolare irrilevante Da ragazzino cantavo Bobby solo Facevo le cover E facevo Da una lacrima sorriso Ho capito molte cose E siamo presto A Elvis Bravo, bravo Quindi se vuoi una mano Si fa un duetto, capito? Un po' vibrato Magari Con gran piacere Dai, ti è arrivato anche Mal Ciao, buongiorno Ciao, ciao, Leonardo Come stai? È una riunione Bene, bene, bene Stiamo facendo il Sanremo Alla nostra maniera Vai, vai Bobby Tu fai come ti va Canta Suona se vuoi Qua è tutto A me A me mi ha detto Michele Mucimano Il mio agente Che devo cantare poco Devo cantare solo Una strofe E un ritornello Ma tu fai quello che ti dice Il tuo agente O fai quello che ti dice Il tuo cuore Quello che chiediamo noi Quello che mi dice l'onora Canta Io faccio quello che mi dici te Allora Io volevo fare un omaggio a Gigliola Si arrabbia con me il tuo agente dopo Non ti preoccupare Volevo fare un omaggio a Gigliola Che canterà Anche lei a Sanremo Come ospite Con la canzone Che a me piace molto E che poi ha vinto il festival Perché io ero in playback Per ragioni di paura Di emozione Si sente la chitarra oggi? Sì Oggi sì Non ho l'età Non ho l'età Per amarti Non ho l'età Per uscire Solo con te E non avrei Non avrei nulla Da dirti Perché tu sai Molte più cose Di me Lascia che io viva Un amore romantico Nell'attesa Che venga quel giorno Ma ora no Non ho l'età Bravo Bobby Non ho l'età Preparati che devi cantare Sto per finire Gioia Per amarti Non ho l'età Per uscire Solo con te Cantiamo insieme oggi Non ho l'età Non hai l'età Ce l'hai Ce l'hai Sei anche tanto bravo Ma preparati che devi cantare Anche tu oggi Viamo ragazzi